duniyai Rohingyar bisar no goribo, Rohingya zatir zulumor bisar hare dibo? Te ehón maiyafua báiye hoódde, aññí de ar zonor nekár tole, añálla honó córiyotor mazé honó rasta asé né ar uggúa biyá goríbolla? Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Macállah, yiántun uggúa Moulana sáfe bicí cúndor sual goijjé, jazakallahu khaira. Moulana sáfor sualor kúlasa óiye de, uggúa maiyafuar zamai bidecót giyé goi, bidecót zonor baade e maiyafua ibár loiyóre honó kisimor hotábattá yó nohó, ar maiyafuare nana nofka yó node, ar maiyafuare yó bidecót nonizar goi, ar morotfua yó eçé aái nozar goi. Kúlasa hotá, manúic íbaye bidecót zonor baade zoujiyotor ze hók asé, hók ín adai nogorér. Te ehón maiyafua uwá dui etebare bicí dukkót foijjé. Ek nombor mazé óilde ektesadi hálot, solite firite, háite loite bicí dukkót. Dusára nombor mazé óilde maiyafua uwá gunár mazé wake óibo de yiánoré yó bicí dhorar. Te ehón maiyafua báiye hoódde, aññí de ar zonor nekár tole, añálla honó córiyotor mazé honó rasta asé né ar uggúa biyá goríbolla? Toi aññí Moulana sáfor sual yiánor juab loiyóre házir óiyi, fa aqulu billahi taufiq. Toi añár muhtaramor sualor juab óiye de, awwalan honó uggúa maiyafuare neká gorónor baade íbare nana nofka húraki wagaira nodon, íbare noson, íbar honó kisimor hóborgiri nogorón, íbare hoctho diyat tákon, jinis yián bilkúl háram. Zendilla Allah subhanahu wa taala ye Suratul Baqarar 231 nombor ayator mazé formaiye, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu." Endilla Allah subhanahu wa taala ye Suratut Talaqor 2 nombor ayator mazé formaiye, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf." Ei dunu ayator mazé Allah subhanahu wa taala ye maiyafuaindóre hoctho nodibolla hoiyé, raké dóile yó córiyotor dustur mutabek, decór ain kanun mutabek raká foribó, no raké dóile yó córiyotor dustur mutabek, decór ain kanun mutabek íbare ki gorí felibó? Tofrik gorí felibó, forok gorí felibó. Toi dusára nombor hotá óiye de, ei Moulana sáfe ze sual gán goijjé, sual yiánor hók Hánifi mazhabor ziín niki moulik kitab ókkol asé, inor mazé nái. E hotálla bóli óre Hánifi mazhabor ziín niki boro boro alem ókkol asé, muhakkikin ókkol asé, tará Imam Malik rohimahullár mazhabor mazé zaiyóre fotowa diyé. Toi keén fotowa diyé? Awwalan, maiyafuaye foila sátor mazé nizor zamai zibá niki asé, íbattún telak magibó, telak nodor hoódde óile húla loibolla cesta goríbo. Húla lon mani telak kinile de íba, ar ek thiañ diyóre telak loi de íba. Mohor gún firai di feliyóre telak magibó. Mohoror bodolar mazé aró juda gorí do, otóba mohor beggún nodile kessú diyóre morotfuattú telak kini loibó. Zodi morotfuaye telak ó noder, húla yó nogorér, zoujiyotor hók ó adai nogorér dóile, ehón maiyafuattúlla second step aiccé. Second step óiye de kadir hañsé, zodi kadi no táke dóile jamaatul muslimin, musolmanor jamaator ziín niki dhoóñr nama manúic asé, zarár hotá zonogone lo, aam maincé lo, endilla maincór hañsé, hás goríyóre boro uggúa muftir hañsé zaiyóre, muftir fúañti zodi te endilla hotá mane de endilla boro zodi te manúic táke, aró beci bála óibo. Ítarar hañsé zaiyóre nizor ziyán niki dukkór hotá asé yían buzáibo. Hondilla gorí buzáibo, nize ó bidecót asé de íbar bou de yíano sabet goríbo, gobá fonná loiyóre. Ar e manúic íbaye zoujiyotor hók adai nogorér, nana nofka adai nogorér, saá sita nogorér, hóborgiri nolor, jinis yíano gobá loiyóre ítarar hañsé sabet goríbo, kazir hañsé. Toi ehón kadi no táke dóile jamaatul musliminor ziín lidar ókkol asé, tarár hañsé endilla yían ki goríbo diri, mukoddoma yían pec goríbo diri. Toi ehón tará sinta gorí soónor baade ó zamaire dhakibó mojlisor mazé. Toi ehón zamai to bidecót, zamai zodi aái no farer hoódde óile zamair hañsé hóbor foóñsaibo. Tui tóile maiyafuaré tui cúndor goríyóre córiyotor niyom mutabek rak, no rakór hoódde óile telak di fela. En hoónor baade 1 mac foijjonto ki dibo? Cómoi dibo. E hotá yián hoóiyoré foóñsaibo diya, tóile tui dustur maik rak, tóile tui maiyafuaré telak di fela. En hoóiyoré hóbor gán foóñsaibo de, morotfua nuaiyónor cókolor mazé duwá mu'taddi maincór áta, ekzonor áta foóñsaile noóibo, duizonor áta foóñsa foribó, tará duizon gaba boni taré fán. Zodi zamai bidecót dóile, zendilla niki añár Moulana sáfe sual goijjé, zamai zodi bidecót dóile, tuáñra duwá manúic foóñsaiyó noforibó. Mohós e maiyafua uáye gobá fonná loiyóre, maiyafuaré saásita nogorér, maiyafuaré talak noder, maiyafuar zoujiyotor hók zinniki atin adai nogorér de yián sabit gorí dilé. Sabit gorónor baade tará sinta goríyore morotfua de maiyafuar dormiyanor mazé ki gorí di felibo? Forók gorí di felibo. Toi forók gorí donor baade, hás goríyore forók gorí dibo de, ek talak rojoi loiyóre forók gorí dibo en hoiyé, kintu yián honó zoruri no, maiyafua de morotfuar dormiyanor mazé forók gorí dibo, forók yián talakor hókumot ói zaibogói. Maiyafuaye iddot falonor baade, tin hais iddot falonor baade, aruggúa dusara cámi ki gorí faribo? Ektiyar gorí faribo. Ei mosala yiánore Fotowaye Kasimiyar mazé Cibbir Ahmad Kasimi rohimahullah, tañí 16 lombor jildo, 339 lombor sofhar mazé saf goríyore leikké, onora zodi sóor hoddé leikké murajaha gorí fariban, leikké rojaat gorí fariban. Yar baade Al Hilatun Najiza ziba niki kitab asé, Al Hilatun Najizar 63 nombor fistha ar 65 nombor fisthar mazé yó yián leikké. Mane morotfua zodi se bidecor mazé uddá óile íbar hañsé manúic di fára noforibó, íbare kol goríyore duggún hotá ín hoó noforibó. Maiyafuaye mohós gobá fonná loiyóre maiyafuar zoujiyotor hók adai nogorér de yián sabit gorí dilé óibo, yar baade ítara sinta goríyore íbar loiyóre kol goríyore hotábattára hoilé hoibó, nohoilé yó ítarattún ziyán niki munaseb buzé forók gorí diya forók, forók gorí di felibo, íba iddot falonor baade aruggúa zamai ki gorí faribo? Ektiyar gorí faribo. Toi acá gorír añár Moulana sábe sualor juab cúndor gorí buzí faijjé. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.